My people, I wan talk about this video wey una dey watch so. Una see this video, na baby shower dem dey do. So this man wey dem dey call Alessandro kpai this woman few hours after their baby shower. This one na the story, but presently dem don already send the man go life in Kirikiri. This one na the story. Wetin happen? Why this man give the pregnant partner 37 good times with pikin for inside her belle? This incident happen for Milan side for Italy. So according to news, this couple, dem dey live together. So the man dey work for bar. So the man come get relationship with one of his colleague for work. So he come tell the colleague know say the man dey live with the girlfriend, say the man girlfriend even get belle. But the guy come dey tell the colleague say make she no worry, say that belle no be him own. He just dey try, you know, make dem dey together for the meantime, say dem dey in process of leaving each other because no be him be the papa of that pikin. So dem get misunderstanding at that moment. Based on say the colleague of the guy no dey convinced of wetin the guy dey talk, until that one too come still get belle for the guy. So the girl come, you know, find way take get the contact of this Julia, so of this guy girlfriend, this Alessandro girlfriend. So he come write the girl say, see wetin dey happen o. She get belle for this guy. See wetin this guy tell am. Na true say no be him be the papa of the pikin wey you true get for belle. Then the woman come talk say make dem meet each other, make dem talk face to face. Dem come meet each other, my people. Dem come talk face to face. Now dem come say na lie o, say na the man be the papa. Say na lie the guy dey talk, just dey deceive the both of them. So two of us get belle for the same man, and the man dey deceive us. And this the colleague so na from UK also, but na English person, no be Italian person. So as dem don discuss, this woman come reach house, e come tell the boyfriend say, see, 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 see wetin your colleague tell me, see all the evidence wey dey, and the woman even get belle for you. Why you be like this? Why you talk say no be papa of my pikin? As e don confront the guy, tell am wetin dey happen. Na im come make the guy vex, carry that kitchen thing, give this woman 37 good times with pikin wey dey for her belle, their own pikin. As e kpai the woman finish, na e put am for the trash bag. E wan go, you know, even burn the woman. E don do am finish, e no fit find way to burn the woman. The next day, e come go report to the authorities say the girlfriend, dem get misunderstanding, she vex comot. E no know where the girlfriend dey. Meanwhile, e don collect the girl phone, everything. Dem no fit trace things wey be say dey happen. Na there dem come start their investigation o. Dem come dey control the house. Meanwhile, before e go report, e don clean everything wey be say dey ground. Dem come see drop of blood for their garage, for close to their garage. So that drop of blood wey small be say dem see, na dem go take do autopsy. Dem come find out say na the girl blood. Dem go carry the boy come dey ask am question. At first, the guy no quick confess o. Na the other girl wey come get belle for am, na im come share her own side of the story, come testify say that night wey dem see each other, say this so-called Alessandro so send am message say make dem meet for so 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 and so place. E come ask am say, where your girlfriend? E come tell am say dem don finally leave each other, dem no dey together anymore. Na only e come dey for house, make dem meet so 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 and so place. E wan hug am, e wan brashale am, e wan just, you know, hold am very well. That one no come accept am, no come true true go meet am for that place. So that one suspect say something dey wrong, because na that very evening, na that girl, that one wey get belle, confront the ex, the girlfriend, so this Julia, so wey dem meet each other, come talk. So that one suspect say something dey happen. So na come still go share her own side of the story, come testify before dem come go arrest the guy. So finally, Italian authorities don already send this guy go life in Kirikiri. Trust nobody, my people. This Julia so no do this man anything. Because Julia find out say e get another affair, dey deny say no be the papa of the pikin, confront am, na im make the man vex, do wetin e do. May the souls of departed rest in peace. Thank you and remain blessed.